biak nak dang Bible Zul Lomi biak nak dang Bible Zul Lomi chun si fomi asuna ka Mormon ni an ma ten Bible an ngai Muslim ni an ma ten Quran an ngai ban token Buddhist policy zonga Hindu si zonga an ma le Bible chiu chan ngai di nai kan Bible hi an zul lo chuban token kan Bible hi Khrihfa Bible Zul Lomi Khrihfa Bible ning silo in phun dang pin akal mi hi biak nak dang phun sek pakhat silo le khal phuna chiok atlak mi simo Bible Zul Lomi popo hiti Bible Zul Lomi popo hiti Khrihfa ai ti zonga Khrihfa na silo ti ok phun sipom Bible Zul chang o na chimdu mi chu Khrihfa chunga o mi Bible Zul Lomi hiti si kan ni a chun khal ti kan chia min ha chu Mormon hai ti bantuk chun Jehovah Witness zong hi menong tampi ni chun khal ti an chia chi nai chun khabantuk Bible Zul Lomi chu vin chim loan Bible ai kai ko bu zong e chon piak nak phun tang pi atlai mi na kha khal ti an chia ri mi na an umri cha Bible ai kai lo mi tu hi chu Khrihfa ti mi chazina khan chi ok remen selo chu mat ni avung thuk deuh mi chu pianthar lo hi Khrihfa kan selo ti chu nan ngal ko chu ta chen Bible ta chun na ka kan ma lak zong an hi thuk ke Bible kan ai kai ko bu na pianthar lo chen Khrihfa kan sri lo chu ta ti kha un chim ke du mi se